Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa 100% Yara nisqata imarayku paykuna wichachimunku askha mosoq videosta kanalninman, chayman hina uchhikitaman uchhika wicharichimusani mosoq videos takiy runasmanta. Chantapis mañariyman kay suyu Boliviata qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta, takiymantawan, imatachus qhawasun videopi chaymantapis qhelqamunkuman allinchá kanman tukuy pichus rikhunqa kay takiy runasta, kay videota yachanqanku pichus Yara 100% Yara nisqa i. Kunan parlaris castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Yara, 100% Yara. ¿Por qué? Porque ellos han subido bastantes vídeos nuevos a su canal, de las cuales iré trayendo poco a poco, así también de otros artistas. Iré intercalando para que sea más ameno el canal, para que no sea un solo ritmo o lo que sea, no, o un solo género. Vamos a ir intercalando, porque todos los artistas que ustedes han sugerido en sus canales oficiales estoy suscrita y todas las notificaciones tengo en mi correo de mensajes, porque ellos suben y como estoy suscrita me llega la notificación de sus vídeos nuevos. Así también vamos a ir subiendo las sugerencias de los suscriptores. Ya les he comentado que vamos a subir un video por suscriptor y también vamos a ir variando para que no sea un solo género el canal. Hay que amenizar y también hay que abarcar a todos los suscriptores. Bueno, sin más que decir, vamos a ver la canción Llamerada San Andrés. Llamerada es una, ¿cómo les puedo decir? Es una danza, al mismo tiempo pertenece a la cultura andina. Ya les iré comentando viendo el video. Bueno, Llamerada San Andrés sería lo mismo en quechua. Solamente sería Llamerada San Andrés Nisqa. Es lo único que aumentaría. Bueno, como siempre lo que yo entienda, sienta y piense de la canción voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa tukuy yachasqaykichista kay takiy runasmanta, takiymanta, imatachus qhawasun videos chaymantawan qhelqarimuychis, ama qhepakuychischu, chimparimuychis, p'enqakunkichis hina rimayta kay qhichwa qallunchista. Kunan uyarina, qhawarina kay Jumbrel Films 100% Yara Bolivia, la tricolor, los colores de Bolivia, el logo muy precioso. Ahí vemos la llamerada. Aquí está el cariño de Carla y Katy León. Dice título, orgullosamente, me equivoqué, No he leído, porque ahí decía Yara Llamerada San Andrés, título. Ah, me he equivocado, lo siento. Orgullosamente dice. Ritmo, Llamerada, letra y música, Jorge B. Cárdenas Josbel. Llamerada San Andrés. Debe ser una fraternidad llamada San Andrés. Video B. Jumbrel Films. Vamos a ver qué es lo que nos enseña. Noqa nini llaqtamasis chay ñawiripusaykichis imatachus nimunan pantarpasqani sutita waqta nimuni. Chayman hina kunan uyarinallapuni ima nispachus takirinqanku kay 100% Yara nisqa. Llamerada San Andrés. Ahí vemos a Yara, siempre en su vestimenta llevan los colores de Bolivia. Y sus llameradas son muy alegres, siempre cantando en ritmo de llamerada. No sé mucho del grupo Yara. Lo único que yo aprecio cuando veo sus videos es que siempre tocan llamerada con diferente contenido. Me gusta cómo se visten, su vestimenta, siempre llevan la tricolor en su nombre, el logotipo también está bien hecho, representando a Bolivia. Ellos amenizan siempre su música con este tipo de bailes. Este tipo de bailes, que es la llamerada, es una danza antigua, se puede decir, del altiplano, dedicado a los llameros, se puede decir, a aquellas personas que se dedicaban a la crianza de llamas, aquellas personas a la crianza de ovejas y eso. Al mismo tiempo, esas personas eran, ¿cómo les puedo decir? Viajaban de un lugar a otro, con sus llamas, hacían transportes. Al mismo tiempo, ellos para controlarles, usaban la honda, que es la huaraca. En aymara no sé cómo se dice, pero es la huaraca. Y al mismo tiempo ellos hacían su ropa de la lana de la llama. Por eso se llama llamerada. Los sombreros, la vestimenta varía el color y algunas cosas dependiendo a la fraternidad, porque no solamente hay una fraternidad, hay cantidad de fraternidades. Entonces, eso es lo que quieren demostrar con este baile, la danza de la llamerada, recordarse a aquellas personas que se dedicaban a transportar la carga con sus llamas, a la vida diaria de los llameros, a todo eso se quiere referir con esta canción. No con la canción exactamente, sino con el vídeo. Les estoy resumiendo, no sé mucho lo que sé, les estoy comentando. Qankuna llaqtamasis yachankichisña astawan nuqamanta kay imaraykuchus kay llameradapis sutikun llamerada nispa. Llameros imaynatachus michikuq kanku llamata, ovejata, imaynatachus uj llaqtaman waj llaqtaman riq kanku q'ipisniyuq, imaynatachus mana ayqakunanpaq llamataqa warak'aw rumiwan chaypi kikinman qhipachiq kanku. Tukuy ima imaynatachus kawsakuq kanku chayta yuyarinku kay tusuywan. Chantapis nini kay Yaramanta mana yachanichu imaynachus kawsaynin kay takiyniwan. Imachus nuqa munani kay takiy runasmanta, imaynatachus p'achakunku, imaynatachus kay llimp'iyninpi sumaq instrumentos urqhurimunku, chay nuqaman gustan. Chantapis kay llameratasnin kay takiykunani sumaq kusisqas tusunku. Kunan uyarinallapuni. Vamos cantando. Grande mi sentimiento por mi llamerada San Andrés. Canto amor entregando con ilusión en mi corazón. Año tras año vivido bailando por devoción, con el cariño de siempre a mi gran institución. Año tras año vivido bailando por devoción, con el cariño de siempre a mi gran institución. No sé a qué institución pertenecen, pero sé que es Llamerada San Andrés la Fraternidad. No sé a qué santo tienen la devoción, porque en la canción Por mi gran devoción dice año tras año. Año tras año las fraternidades en Bolivia, en las fiestas del Gran Poder, en la fiesta de la Mita Urcupiña, en la fiesta de carnavales, hacen grandes demostraciones de danzas, entre ellas llamerada. Y en la llamerada no solamente hay una fraternidad, como os he dicho, hay cantidad de fraternidades como de todo tipo de bailes también hay cantidad de fraternidades, caporales, morenada, llamerada, tincus, salai, potolos, pujllay, infinidad de danzas que se presentan en esas grandes fiestas. Aparte de esas fiestas, en todos los pueblitos hay otras fiestas. Puede ser a uno de esos santos tienen una devoción Esta llamerada. No lo sé, si alguien pertenece a este grupo, comentará. Imaynatachus munakunku wiraqochani, imaynatachus wilkachacanas tiyan, wilkachacanas wasis maypichus chaypi santos tiyan. Chayman hina paykuna munasqanrayku tusunku sapa wata, ¿eh? Y chantapis kay raymi karisan es Gran Poder, Mamita Urkupiña, carnavales de Oruro, chaykunaspeqa hatuchis raymis chaypiqa tusunku askha tusuy runas, ¿eh? Chayman hina ma uj fraternidadllachu, askha fraternidades tiyan. Tiyan caporales, morenada, diablada, tinkus, potolos, pujlla, chalay chay chhika takiy tusuy runas niyman, tusurinku chaypi, munasqanrayku sapa wata, kay takiypi nimun chayta. Ichapis qankuna riqsinkichis kay llamerada San Andrés chayta, chaymanta qhaqarimuychis. ¿Eh? Kunan uyarinallapuniya. Yo soy de la onza, orgullosamente San Andrés, llevo en mis venas el ritmo de la llamerada. Yo soy de la onza, orgullosamente San Andrés, llevo en mis venas el ritmo de la llamerada. ¡Unza, San Andrés! ¡Esa llamerito! No sé dónde será la locación. Se ve todo muy bonito. Ahí la llamerada. Ahí con sus ondas, sus aguayos, sus polleras, sus sombreros. Por mi llamerada San Andrés, tanto amor entregando, con ilusión en mi corazón. A mí me gusta. Eso es La Paz, por lo que veo. No sé si ustedes también... Sí, es La Paz. Si es que no estoy equivocada, pero no sé si está detrás de la iglesia este video, no lo sé. Ya nos daremos cuenta. Pero digo, ya me gustaría moverme yo. Aquí, todos los latinos tenemos la sangre ahí. Apenas escuchamos ya nos movemos, ¿no? Bonita llamerada, bonita interpretación. Yo creo que está hecho para esta fraternidad esta canción. Noqa nini llaqtames kay maypichus ruwanku kay videos kay llaqta La Pazpichá, kay Wilkachakana wasi qhawamusan chay qhipanpi karisan tusurisanku. Chantapis nini noqa tusuriyman imaraykuchus kay sunqunchis ukhupi llawarninchis ñapis takiy uyarispa ñapis kuyukunchis, ¿eh? Noqa kusisqa kuyurikuni, yuyarikuni llaqtayta, imaynatachus kay llaqtanchispi kay suyu Boliviapi tusurinku chay chhika runas, kunan uyarinallapuniya. Año tras año vivido, bailando por devoción, con el cariño de siempre a mi gran institución. Año tras año vivido, bailando por devoción, con el cariño de siempre. Es en La Paz. Ya no me acuerdo el nombre de la iglesia, pero es en La Paz. Yo soy de la onza, orgullosamente San Andrés, llevo en mis venas el ritmo de la llamerada. ¡San Andrés! Como tocan. Esa es Suñusta. La que está llevando la banda es Suñusta. Eligen una reina de entre todas las mujeres, eligen entre todas las mujeres de esa fraternidad, eligen a una representante que es la que está llevando la banda, que es la reina de la fraternidad. Año tras año eso también, en todas las fraternidades eligen su reina. Qankuna qhawarinkichis llaqtamasi chay sipas warmi kaypi chumpi hina sutiyuq chayqa ñusta, sapa wata paykuna chikllarinku chay chhika warmismanta uqta imarayku tusurinanpaq ñawpaqpi, k'achamusa pacha tusurin. Chayta chikllanku tukuy fraternidadpi sapi wata. Chay qankuna qhawarinkichis, qankuna yachankichis astawan noqamanta. Qhelqarimuychis, nimuychis imachus kay llamerada, imaypichus, tukuy ima chayta runa qhawarinqa yachanqa astawan. Kunan uyarina. Año tras año vivido, bailando por devoción, con el cariño de siempre a mi gran institución. Año tras año vivido, bailando por devoción, con el cariño de siempre a mi gran institución. Yo soy de la onza, orgullosamente San Andrés, llevo en mis venas el ritmo de la llamerada. Yo soy de la onza, orgullosamente San Andrés, llevo en mis venas el ritmo de la llamerada. ¿Cómo bailan? Imagínense, movimiento de dinero todos los años. Noqa nini llaqta mas chay chhikata tusurinku sapa wata maymantachus phata urqhurinku chay chhika qullqi kuyuchinku kunan qhawarina. Se acabó. Bueno, Llamerada San Andrés. ¿Qué dice? A ver, ¿dónde? Si hay créditos, locación. Sí, ahí pone ritmo llamerada, letra, fraternidad. Hay vídeo dirigido, post, agradecimientos, todo. A ver. Patio de piedra, no sé qué. Museo San Francisco. Está en la San Francisco, donde está, en la bajada de la terminal de buses, un poquito más abajo, sí. Es en La Paz. Ven, La Paz, Bolivia. Bueno, así hemos visto un poquito de Yaras. El título, orgullosamente, San Andrés, decían, ¿no? Porque ellos eran la llamerada. Bueno, como siempre yo voy a dejar el link del canal de 100% Yara para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a Yara también. Y no se olviden de sugerir sus artistas preferidos. Noqa nini llaqta mas chay qhawarikunchis kay takiy runasta chayman hina nin alli nispa, San Andrés nispa takirinku. Chayman hina noqa nini saqesaq link kay canalninmanta kay 100% Yara nisqamanta qankuna rinaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, munani nispa munaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichismi chayman hina yanapasun kay takiy runasta. Imaynatachus yanapasanchis tukuy takiy runasta pichus qankuna mañamunkichis chayta. Kunan kay kamalla kachun llaqta masis allin pachi waj videopi tinkurisun.